Hello guys, I hope you're doing well today, and it's me Oscar again, and in this video I would like to show you some of the typical sounds you can find in the Catalan language. But instead of just trying to pronounce words, which would be a little boring, I'm going to use typical tongue twisters, Catalan tongue twisters. So in this way it can be a little more funny. Okay, the first tongue twister is this one. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Okay, in this tongue twister you can find sounds like in the word jutge, or for example zazezizozu, like in the word setza. Okay, the second tongue twister is like this. En Panxo li va dir en Pinxo, vols que punxi amb un punxó? I en Pinxo li va dir en Panxo, punxa'm però a la panxa no. En Panxo li va dir en Pinxo, vols que punxi amb un punxó? I en Pinxo li va dir en Panxo, punxa'm però a la panxa no. En Panxo li va dir al Pinxo, vols que punxi amb un punxó? I en Pinxo li va dir al Panxo, punxa'm però a la panxa no. Okay? So in this last tongue twister you can hear the sound panxa, xa, xe, xi, xo, xu, like in panxa, pinxo, punxó. It's another typical sound in Catalan. Okay, pretty much is what I wanted to tell you about these sounds and tongue twisters. I hope you like it, and please thumbs up if you want more videos, and please write some comments if you want. That's it for today, and see you next time. Bye for now.